Patriotic Greenland Alliance ryahimbaje isabukuru y'imyaka 10 rimaze rikora imirimo yaryo yo gufata mu mugongo abakenyezi n'abigeme kwitunganiriza imigambi y'iterambere. Kuri uno wa 22 Munyonyo 2024, iryo sabukuru rikaba ryahimbajwe ku civugo "Uburongozi busuku, umushinge w'amahoro n'iterambere rirama". Ibikorwa bikuru bikuru vyaranze iyo myaka 10 ni ahanini ukwigisha abakenyezi n'abigeme bafise amikoro make gukorera hamwe mu kwiteza imbere bakoresheje uburyo buke basanganwe, ukwigisha abenegihugu, cane cane abakozweko n'urwimo rw'igihumbi kimwe n'amajana cenda na 93 bo mu ntara za Karuzi, Kayanza na Ngozi, inyigisho z'uburongozi busuku mu ntumbero yo gufasha gutorera inyishu bitagoranye amatati yo mu kibano. Aho naho hakaba haciye havuka urwego Champion de la Paix. Muri iyi myaka 10 twarakoze ibikorwa by'ubwoko butatu. Harabayeho kwigisha, inyigisho z'uburongozi zarashikiriye abantu benshi, abo twashoboye guhura amaso mu yandi bararenga 1000, ariko hariho abo twashikiriye ku mbuga zitandukanye, mu mbuga hwaniro bararenga 20,000. Ico ni ikintu kimwe tunezererwa. Twarabonye ko ibikorwa twakoze mu gutera intege iyo migwi biteza imbere mu bintu bifatika vy'ubutunzi vyaravuyemwo ivyamwa vyiza. Ica gatatu twakoze ni ukwigisha uburongozi twita uburongozi busuku, leadership serviteur mu gifaransa, mu ntumbero yo gufasha bariya abantu bo mu kibano gushobora gutorera amatati umuti bitabanje kujamwo ingorane nyinshi, mu buryo bwo gukomeza amahoro mu kibano. Ivyo twabikoze mu turere twabayemwo amatati cane, ubwicanyi washaka mu myaka yarenganye, aho usanga ama communautés yaracanyemwo, hanyuma turabibigisha, maze birashikaho iyo migwi inywana, mbere n'urugezo rw'amatati rurasubira hasi rwose, ku rugezo rwo hasi, ku buryo n'abarongoye ayo makomine tuba turiko turakoreramwo batubwira bati: "Ubu nta bantu bakiva muri turiya turere bazanye amatati hano kwa OPG, baravyihereza bafashijwe na ba bantu mwaha za nyigisho." Rero muri iyi myaka 10 novuga ko ari ivyo twashoboye gushikako. Ivyo bikaba vyemezwa n'abarongoye uburere bwakoreyemwo iryo shirahamwe hamwe na bamwe mu bakenyezi bafashijwe n'iryo shirahamwe. N'ishirahamwe ryiza cane ryaduteye iteka mu gutumbera iwacu muri komine ya hariya ruguru mu Ruhororo, bakatwiyumvira ko ariko bakatuzanira ibintu by'ukuri twari dukeneye rwose. Ibyo bakoze ntiboshobora kuvyegeranya byose ngo babitwereke ngo duheze. Ku by'ukuri tutateguye nk'iminsi ngahe, nk'ibiri canke itatu, ngo duheze ngo tubicakirire rimwe. Bagize bikeya, kuko twebwe ivyo batugiriye twebwe twenyene ari komine imwe, ngira n'umunsi wose wohera. Ngerageje guca ku mayange, nk'ikijanye no gufasha urwaruka, kurwigisha inyigisho zo kwikura mu bukene, kuronka ico bakora, kwirondera bo nyene, barabigishije birashimwa, barabigishije birashimwa. Aho mbere nk'uwogira amahirwe agasimbira muri komine Ruhororo, hari n'ayo havura abona nkeka n'ivyo atabona ahandi. Harageze rero ahantu iri shirahamwe ry'inanje iza ikadutera intege, ikatwigisha uburyo vyogenda. Twarize inyigisho zitari zike, twarahawe impanuro nyinshi ziradufasha mu buzima bwacu. Nkaje barampaye akagurane, ukuvuga ngo utwo tugurane batanze mu ishirahamwe ryose naje narashikiriwe. Ni ukuvuga nahora ndoda ivyema ku muntu, biranduka ndurira iyo babikura, kuko umuntu yarapfa kurangura mu kinama afise umutahe, nanje nkamudoda ashikanye ngaha mu giso. Biranduka gushika naho bampa agatahe, nanje nkafata ibajaji nkagenda nyene mu bandi. Ndatera imbere intambwe nk'iyo, ndagera kure ku buryo bwaho n'imyumbati ndayikura ku mutwe. Mbonye amahera y'abantu umurengera, ntangura kugura ivyombo vy'iresitora. Iyo resitora abatari bake barayigezeko, yari mobile. Mobile murayizi, imwe batembereza, yari resitora ihira muhira, ikatija mu mifuko, igatemberezwa mu ntoke, mugabo mfise n'uwundi muntu antwakira. Iryo shirahamwe Greenlands Alliance rikaba ryifuza kubandanya rifata mu mugongo ayo mashirahamwe mu kubahuza n'amabanki kugira baronke ingurane yifashe, kubandanya kubigisha ivyerekeye kwitunganiriza imigambi hamwe no kwagura imbibe mu gukorera mu zindi ntara.